Yes. So ond nes I joio hwnna. Mae humor y gêm a'i point and click mor diddorol a funny. Croeso pawb i'r stream. Wey! Helo. Hello! Barod nawr I dechrau. Mae pawb mewn, rwy'n meddwl? Ie, jyst trio gêm ddim yn god am ryw reswm. Trio fo. Mae na 10 allan o 10 yn y gêm. Iawn. Na, beth y poeni. Dwi'n mynd i eistedd allan yr gêm gynta, os mae'n cawn. So, person, beth na ni'n neud yw y person sy'n cael ei pleidleisio mas cynta sy'n actually swapio. Edrych ar ci hwnna. Morgan in it. Y person cynta a Morgan. Neud y gynnu. Rhaid cael 2 person, fi'n credu, o fel yr imposters. Ydy pawb hapus efo'r sens? Ydych gen iawn I fi? Cool. Croeso i'r stream Douglas Adams. Mae wedi dweud helo o'r swydd meddyg yn Wisconsin. Dwi'n aros yn ffrindiau nawr. Ronchi? Beth sy'n Ron? Gorau I gwario I aros yw gwylio'n chwarae. Beth ydi? Douglas Adams wedi Lloegr go brr. Dwi'n trafod beth fatha, yna meme nath cariad fydd yna, so motorcycle goes brr. Okay. Dwi'n gwybod sa hwnna di ella meme. Okay. Wel, cwestiwn cyntaf, really pwysig. O na, chi fod yn dawel, ond na I just siarad gyda pawb enw, achos fi ddim yn y gêm yma. Oes unrhyw un sy'n gwylio nawr wedi prynu, neu wedi archebu un o'r consoles gen newydd? Na. Hello bawb, sorry. So na, ma fi. Na. Okay. Oeddwn ni'n gweld Oh my god! bottom right o storage, a roedd y glas yn sefyll ar ben a dim wneud unrhyw beth. Glas? Josh, Yeah, Josh. Josh, O'n i'n storage, ys i ddim gweld bots yn reportio, felly fi methu esbonio. Nes i wneud 2 task, a o'n i yn cerdded trwy storage, ond nes i ddim gweld bots yn reportio o gwbl. O'n i yn y bridge. Oeddwn ni'n mynd lawr I wneud the lever thing, get rid of the trash. Glas, Yeah. Josh, mae hynna bach yn sus. Tipyn bach. Os mae dim, what are you doing? Wel, chi'n gwybod pwy oedd yn cico fi mas, just cofio. Rhan pawb! Oh no! no. What? Sorry Josh. Croeso i'r stream MC Jones. A croeso i'r stream Tom Parry. Tro cyntaf fi wylio. Wel, beth sy'n nice nawr, bydd fi a Lynette yn gallu siarad achos o'n i'n chwarae yn y gêm yma. So Lynette, oed unrhyw teim, beth ti'n meddwl am y consoles newydd yma, gen newydd? Oes gyda newydd prynu nhw, neu aros tan bod fel ages pam, neu beth... Dwi eisiau prynu nhw, ond dwi probably am aros tan ti prisio dod lawr. Ie. Mae Emrys... mae cwpl o bobl dweud, Douglas Adams dweud Ross yn sus. Tom Parry nawr peb, croeso, helo tro'n cyntaf I mi wylio'r stream, edrych ymlaen. Croeso i'r stream! Tro cyntaf I mi hefyd, Cyl Jones, ffantastig. Emrys Hobo di dweud, dwi wedi gosod parental control a blocio Amazon a eBay a router TV I stopio fi'n prynu console wythnos yma, so yeah. Mae hwnna'n digon teg. Chi'n gwybod beth chi angen neud, felly. Mae'n edrych yn rili dda. Mae'na gêm, mae PlayStation wedi developio, dwi'n gwybod beth gair am developio, wneud yn Cymraeg. Sy'n just danos
mechanics o'r gêm, o'r fatha'r graphics a bob dim. Okay. Beth yw'r enw gêm? Autobot, mae fatha platformer a mae o'n... Astrobot, dyna fe. Ie, Meddwl. Mae'n Astrobots Playroom dwi'n credu, ie. Ond maen nhw'n mynd i wneud Astrobot Playroom fi'n credu ar gyfer PS5. O, Nice game. GG's. o diad. Simple. Sorry, Gyd but wedi right, cael ei lladd. stopio nawr. hang on, Rhys, pan ydy jyst ystafell yna? O'n i'n neud task. Ie, nes i cerdded dros cyrff gwyrdd. Oedd yna really sneaky kill yn admin. Ti ddim yn gallu gweld y body, oedd hwnna'n really good. Ie. That's not me. Oh yeah. Fi'n siŵr oedd e'n winter, i fod yn honest. Oh, na, fe di'n red i fod yn pas y ffordd yna. Ie. Na, fe di'n killed it for fun, just Fi newydd gadael, so felly. A na i cael sgwrs bach... No, os rhaid i ti gael... Na, os ti'n hapus na i cael sgwrs gyda ti nawr, achos mae'n eitha cool ddim bod O, ie. y peth. Os mae Morgan yn... Pedleisio mas trwy'r amser. Os mae Morgan yn siarad pan ni'n chwarae, os ni'n gwneud deafen yn lle mute, wedyn stream yn gallu clywed Morgan y pobl sydd ddim yn chwarae yn siarad, a wedyn ni'n Mae pobl sydd wedi marw gallu siarad gyda chi hefyd. Ie, mae'n yn syniad A o. mae nhw'n aros yn happened. So os ti'n byw a ti'n chwarae, gwneud deafen yn lle mute, a wedyn fydd pawb yn gallu siarad ar y stream wedyn. A wedyn mae Owain Ond rhywun yn defno, yn dydyn nhw'n neud sŵn ar gyfer rhywun sy'n defned hefyd. Ond y peth yw, bydden ni ddim, y peth sydd ddim yn chwarae, ni ddim yn neud unrhyw sylwadau ar yr actual game, achos so ni jyst yn mynd i cael chat am fel games in general a pethau diddorol tu hwnt i... Beth am dim siarad tan mae cyrff ti cael ei darganfod? Ie, pan mae fel meeting yn cael ei galw. So Ie. mae pobl yn gwybod wrth chi wedi marw. Syniad da. Ie, hwnna'n syniad da. Shout out fi cofio cyrff. Gair cyrff. Ie, achos fi ddim yn gwylio fe fel yr un amser chi. Fi'n gwylio chi trwy Twitch nawr. Beth yw'r delay? Ydy yn fawr neu? Ddim siŵr. Ie, 15 eiliad fi'n credu, 15 eiliad. Morgan, pam ti'n gwylio mi ar Discord yn lle? Ie, mae hwnna'n syniad, gallwn ni. Bydd yn byw wedyn. Mae'n defnyddiol i fi wneud rhyw fath o sylwebaeth ar y gêm, os mae'n spoilio'r gêm anyway, so dim ot. Fi'n cael teimlad pryd chi'n mynd, a wedyn fi'n gwybod, right, mae rhywun wedi gwasgu'r bwtwm neu wedi... Os ydyn ni'n sylwebaeth, wneud yn fyw yn gyfredol. O na. Byddai ddim yn... Sa'n credu mae'n syniad da i wneud sylwebaeth ar y gêm yn spoilio'r gêm, yn dweud. So, Ie, ond fydd pobl sy'n actually chwarae yn deafened, so ni ddim yn gallu clywed ti y beth yn dweud, like. Ond am fi. Oh yeah, sorry. Mae'r stream yn dod o'r un fi. Oh yeah. Mae'n Oh, right. O, fi'n gell beth yn dweud nawr. Oedd e bron yn gweithio. By the way, mae na space am un mwy person yn y lobby. Lynette. Oce, dwi'n siarad cod wan. Right. Cool. Awesome. Mae'n dan dweud disconnected ar gyfer fi. Dwi'n dweud nawr. A trio fe, rai weithiau mae'n just dweud hwnna, a ti just angen ail trio fe cwbl o waith. Ie, ar Discord, mae'n dweud un open slot. Os ti jyst yn gwasgu'r bwtwm join. Doedd o'n gweithio ar ffôn fi am ryw reswm yn join. Ti wedi Ond na i trio fo. just y cod. Mae'r cod yn... Ie, dwi'n cod yn gweithio. Un eiliad, na i trio'r bottom join. Dach chi'n neud gêm heb ddi fi? Be? O, sorry, hold on. Trio. Sorry, di technoleg ddim yn gweithio'n dda iawn gyfer heddiw. Typo rhywbeth yn nawr. Os na rhywbeth yn teip o'r beth yn mawr. Ie, fi'n gwybod mae Ian yn teipio rhywbeth i ti. O ne, oedd ti Ian. Yes, does. Neith o'n gweithio wan. Yes. Good vibes, come on.
O, Rhys, rwy'n hoffi'r advertising fan'na, efo'r username. Free advertising. Nes ti archebu coffi o wain? Kieran, emote yna, rwy'n hoffi hynna. Rwy'n hoffi hynna lots. Fi'n eisiau, like, permanent emotes. Mae'n beth yw e, like, modifying emote. Yeah. Fi'n efo'n gweithio yn really da. Yeah. Rwy'n hoffi hynna. Na, rwy heb di archebu eto. Rwy ti angen anfon fi cod neu rhywbeth? Na, ti angen creu cyfrif, a wedyn allai ychwanegu ti'r 10% off. Nice. Fi'n gwneud hwnna ar ôl y stream te. Di'r cod ddim yn gweithio chwaith ar gyfer fi. Pa servers yn ni ar? Ni mewn i Europe, dwi'n cofio. Europe. Ydych chi'n trio fel gyda'r server cywir ar y gweilod? Trio'r link eto. Oh my gosh. Emojis pob man ar y stream nawr. Bye fi, sorry. Tant dwi trio cael hwn i gweithio. Mae mwy yn dod o wen, jyst yn dweud. Nice. Fi wedi modifio Morgan. Fi wedi gorffen yna. Emoji wall. Like, widget hwnna. Best thing ever. Fel snow globe o wynebau. Okay. Right, beth fydd fi yn gwneud? Right, I pawb sy'n gwylio. Wyt ti mewn nawr te? Rwy'n wedi dechrau. Na, dwi eisiau dechrau. Be dwi am wneud ydy dwi am mynd o Discord a troi ffôn fi ffwrdd a restartio os mae'n yn iawn. Okay. Paid dweud i Ella bod hynna'n wneud o. So, na i ddynol mae'n eiliad. Sorry am hyn. Cool, dim probs. Allen ni wedi neidio mewn fyna? Dim probs. Josh, wyt ti yna? Fi sy'n cool? Yeah, sut mae'r microphone heddi. Nes i ddim gweld rhywbeth. James yn coch. Yeah, James. Oes gen chi unrhyw beth i dweud? Yn Kieran. Ie, roedd fi gyda fi. Beth mi'n? Right, roedd corff yn O2 a roedd pure salt, coch wedi just redig mas lan I weapons. Pure salt. Honestly, like, hands down, with him gweld unrhyw beth. Right, I cyrraedd y weapons, ti angen mynd heibio a roedd y corff reit bwys y mynediad. Wel, fi'n just yn ffocws ar gwneud fy tasks. Dwi eisiau mynd gatref, ar y spaceship. Like, falle mae'n self-report, you know? Yeah, maybe. Iawn. Dyna ddim, ond... Oh! Rip-roo. Yeah. Wow. Cael ei taflu allan i'r gofod, dyna cosp hallt iawn. Allt, Oh no, mae rhywun wedi cael hyn. O na, di cyrff mewn fan hyn. Na. Pawb lan fyna. Redig I ffwrdd. Okay. Okay, mae gen i'r... Okay, a bit sus o Rosin D fan'na. Oh no, mae gen I 2 electrical tasks. Uh-oh. Cyrff mewn storage ar bwys y fuel tank.
Ni yn cafeteria. Nes I gweld Ojo hefyd. Rwy'n fi'n gweld yr un pink IADJ dod allan o'r storage. Pryd. Fi yn cafeteria. Allan o storage? Rwy'n ti'n dod allan o storage a mynd mewn I admin. Yn lle oedd y cyrff? Like canol storage. Secto, o'n I yn, literally, o'n I yn cafeteria. Oeddwn ni yn gweld rhywun cerdded past fi. Nes I ddim gwybod unrhyw beth, o'n i'n neud tasks yn cafeteria, fan y top dde. O'n I efo glas wrth ar y chwith reactor. I fi'n gallu bod yn saff. Roedd Rosin di mewn admin, a roedd e'n mynd allan o admin bron 20 eiliad cyn roedd ti'n ffeindio'r cyrff. Sy'n di navigation. Sa'n siŵr os roedd e'n mynd lan I Self-report, maybe? Allan? Na. Na, pwy oedd e? Na, dwi ddim yn credu yn self-report. Fi ddim yn gwybod. Yn Rotten D either. Na, oedd Kieran gyda fi yn y electrical tro diwethaf. I know, okay. Oedd Ojo gyda fi hefyd yn cafeteria, nes I gweld e. Ie, yn So, possible. Ross MD falle? Na, mae dim yn Rotten D. Okay, sa'n gwybod ti. Sa'n siŵr rwy'n... Dwi'n mynd I skip o a wedyn gweld. Da ni heb ddigon o wybodaeth. Just needed tasks a gobeithio ni gallu gorffen task factory. Rosin D. Rosin D? Roi bai ar y fi. Hafiach. Right. Yw pobl sy'n dilio rwy'n suspicious o Rosin D a Kieran. Right, mae Douglas Adams yn dweud dyle ti aros, bydd lot o broblemau. Ie, fi'n credu bydd yna syniad I gael bach o gap cyn. Ond o'n I yn hapus, fi'n fan mawr o'r PSVR a mae doi game, Blood and Truth a Firewall, sef dau hoff game fi ar PSVR yn mynd I cael fel upgrade pan chi'n chwarae fe ar PS5. So yeah, cyffroes iawn I weld hwnna. Fi dal yn chwilio am rhywun, tîm o pobl sydd gyda Firewall. So mae 4 mewn tîm, so fi'n chwilio am 3 person arall I gael ar aim controller a'r game yna I wneud stream. So. Pa fath o game I Firewall? Fel, ti o fel Rainbow Six Siege, ond meddwl I am hwnna, ond mae'n 4v4 a chi angen, un tîm angen amddiffyn fel laptop, a'r llall gorfod hackio'r laptop, so, yeah. Ond mae rhaid, beth sy'n dda am y gêm yna, mae gyd am cyfathrebu a gweithio fel tîm sy'n enjoyo'r fel co-ops, yeah. Game tîm yna, anyway. Ond fi'n gwybod mae'r aim controller. GG's boys. Hey! Oh no! Ydy'n chas fi pob tro? Ie, yn ti ar dan. Rwy'n fi'n meddwl, rwy'n fi'n suspicious o ti. Nes I chwaer yna, dda, actually. Yeah. Oedd rhaid fi mute o hefyd oedd i'n chwerthin, so. Oedd chwerthyniad ti fel mw-ha-ha-ha-ha-ha. Rwy'n fel, na, mae Ross yn di, mae ddim yn fi. Fi yn trio I wneud mwy haws I ti am just cloi pol mewn drosau. Wy'n clod o'i mewn electrics, ond... Ie, ti yn. Rwy'n fi'n like, oh no, rwy'n mynd I marw. Oedd o'i ddim yn gweld corff Ross and D mewn cafeteria. Ble? Oedd corff poffer mewn cafeteria ond wedyn rwy'n fi'n gwneud y reactor. Oedd e? Oh my god, rwy'n blind. Oh no. Fe fi'n chwerthin hwnna, Right, mae 10 allan o 10. Ie, play. Ydy Lynette mewn nawr?
Na. Mae Josh wedi mynd nôl. Oh, nice, okay. Good. Mae'n syniad da, achos dim pwynt i just neb bod yn chwarae. Mae rhywun yn aros hefyd, os mae'n gofyn gael ymuno neu os yna gormod. Wel, fi'n siŵr, tiod. Maen nhw mewn, Morgan. Ydyn nhw? Ie, Cainan. Oh, right. Oh, ffantastig. Os mae fe eisiau neidio yn y audio, ddo. Gallai cael sgwrs gyda Josh. Rwy'n fi'n gweld Ivor yn chadau. Na, ddim yn wir. Na, Nes i weld glas yn neud o. Na, wedyn Ivor. Wedyn, nes i redeg i'r coff a nath a wedyn just gael piws. Fo na, mae'n trio ffreimio fi. Os mae ddim yn fi, os mae ddim yn Ivor, chi ejecto fi. Ffwrdd arach o gwmpas. Le leisiwch y fo allan, a wedyn y fi. Pwy oedd yn gyntaf? Ble oedd y corff even? Oedd e'n just yn lle sefyll dros oedd y pink? Na, nes i redeg oddi wrth electric. Na. A nes i weld o, yn sefyll wrth o fo, a wedyn nath o weld fi. Na, ti'n chatio'n shit. Ti'n chatio'n shit. Dwi wedi deud fy wneud. Mae'n trio... Mae'n leisio am oren. Fi ddim yn gret o fe. Fi ddim yn gret o fe. Well. James. Come on now. Dydyn nhw'n ddim yn byd. Ie, fi ddim yn siarad, like... Na. Boom! Ar y voice channel nawr, ar yr audio channel, so gallai fe siarad gyda chi. Mae fan yn sneaky self-report, though. Ti'n iawn, Lynette, ges ti cyfle i trwsio fe? Do, dwi'n credu mae'n gweithio wan. Mae di lwdio nôl. So Ie, mae Cynan nawr wedi cymryd lle ti, achos ni wedi mynd nôl y rule, snooze you lose, felly dyna yw... Ie, rhan yn iawn. Ond gallwn ni gael sgwrs, Lynette, sut mae fi wedi gweld chi wedi gwneud ambell i stream Minecraft yn ddiweddar? Sut mae hwnna'n mynd? Really da, dwi wedi bod yn beth project diweddarar fi. Dwi wedi'n adeiladu castell wedi ysbrydoli gan Harlach Cynarfon a Caerffili. Oh, ffantastig. Mae Caerffili ni'n eitha mawr cyflawn, so rhaid bod hwnna'n cymryd bach o amser i wneud. Nath o cymryd fi rhyw 4 awr jyst i wneud yr waliau, a mond hynna dwi wedi gallu wneud. Ti'n mynd i wneud... Ond dwi wedi bron iawn goffan... Dwi'n rhedeg ar y coch a ni wedi ffindio body. Roedd Owain a rhywun arall gyda fi. Sorry, dwi'n cofio pwy arall oedd e. Ble oedd y corff? Ble oedd y corff? Y corff oedd oes engine room. A oedd Wynd yn rhedeg i ffwrdd o'n fe. Dwi'n rhedeg, I reported it. Rwy'n ni ar y chwith. Mae'n gallu bod yn self-report. Rwy'n rhedeg i ffwrdd ohono chi, cos... Ni dal yn ses o pawb. Wel, fi yn gweld ti yn wedi... Fydd hi mewn admin o fydd hi ddim yn gwneud y oxygen thing. Na, roedd ti wedi gwneud y oxygen, roedd ti wedi gwneud yn admin cyn lli. Ond pryd oedd hi'n redig tros ti, roedd ti ddim yn gwneud e. Roedd hi'n redig i ffwrdd o'r admin, pryd oedd y alarm yn mynd. Rwy'n amser yn checio pwy arall sy'n dod mewn, just in case rwy'n Ond roedd hi wedi cleirio Steffan, oherwydd roedd hi wedi gweld e'n neud y garbyd yn y storage. Diolch, ie. Iawn. See? Fi ddim yn gwybod pwy yw e, ond mae ddim yn Steffan. Wel, mae dim yn Owain neu y fi'n arall oedd gyda ni mewn naf. Pwy oedd mewn naf efo? Oedd glas goledd ddim heb wneud yr O2 task. Oedd ni'n mynd lan right i wneud y top oxygen, ond oedd hwnna'n barod wedi wneud. O, reit. Ie. So,
Dwi wedi skipio oherwydd rydym A yn fi. siŵr oherwydd doedd coch ddim yn agos. Oh! Beth? Gyda pam? Oh, I actually voted for me. Wedi cael hwnna mor gael. Roedd hwnna mor gael. Ie, nes i fyny fan'na. I called it. Ddrwg am hynna. Wedi... Bai fi o hynna. Ie. Ie? Be na? Wel, hanner a hanner. 50-50. Ie. Ond roedd i'n meddwl bod fi'n gallu cael y mas oherwydd roedd i wedi clirio Steffan. And I thought you were going to defend me, to be honest. Ie, ddim wedi cylwyddio fe. Mae lle un yn y lobby. Ie, mae mam fi wedi gadael. Neu Jim, un o'n mewn. Neu Josh. Neu Josh, dim os dwi. Trio nawr. Na, cynna mewn. 10 o 10, da. Os angen lle am nhw'r arall? Ie. So pwy... pwy naeth cael ei pleidleisio bant cynta? So achos bydd pawb yn gallu dod yn ôl mewn, sim ond. Ni'n llawn nawr. O, ti'n llawn, rhaid. Dwi'n mynd i adael os mae rhywun eisiau ymuno, achos nes i cael fy pleidleisio allan gyntaf, dwi'n meddwl. Os na rhywun arall eisiau joinio? Di cod dal mae'n gweithio gyda fi. Ie, ond falle achos mae'n llawn, falle, os mae rhywun... Na i mynd o gêm nesa. OK, cool. Oes not gennych chi os rwy'n streamo hyn fyd? Ie, na, mae'n ffain. Croeso, mwy o streams Cymraeg dydd y gorau. Awesome. Ie, OK, iawn, diolch. Sôn am streams gwahanol, mae Lynette, fi wedi roi'r link yn y chat am channel Twitch Lynette. A hefyd mae Rosin D yn streamo hefyd. Felly, ewch draw i sianeli nhw. Pwy arall? Os ti eisiau advertise o streams ti gallu advertise nhw mewn y Discord. Os ydych chi'n blino, a fedrwch fancy coffee. Fancy coffee. Fi'n credu nhw sydd wedi bod yn official sponsor ni achos mae wedi bod yn rhoi bits am bits. Ni wedi rhoi shout-out i fancy coffee. Ond mae fi gyd yn da. Rhys, mae microphone ti yn swnio fel radio o fel World War II. Hwna'n big, hwna'n low blow i unrhyw tech. Fi jyst yn dweud. I Rhys, mae hwnna'n... Beth, Winston? Fi di benthyg o'r ysgol. Wel. Lots of bass on the mic. Swnio fel rave. Ymddeheiriadau. Ni'n dechrau ni. Ie, cool. Da i'n Rosin D. Wedi roi'r link hefyd. Mae'n chwaith Fallout Rocket League 7 Days to Die, llawer mwy mewn VR. Fi wedi gweld ambell i stream mewn VR. Beth oedd Boneworks? Mae hwnna'n game really diddorol i wylio. So good. Actually, sôn am Rocket League, dylwn ni wneud tournament cymunedol yn chwarae cyn bo hir fi'n credu. Oedd Rosin D di sôn amdano fe, y diwrnod o'r blaen, a fi'n credu falle, rhywbryd, os mae pawb lan am hwnna. Tree. Bosib. Bydd hwnna'n good. Barod? Cosplay yn Rocket League yn dos. Dwi just i gadael cafeteria. Roedd fi'n redig o cafeteria mewn i weapons a roedd coch yn just report o'r body, so... So, ble oedd y body? Roedd mewn weapon. Oh, right, okay. Yr un i chwyth i'r dde o cafeteria? So... Beth ti'n meddwl ta? Sa'n siŵr, like... Rwy wedi colli popeth, ond just wedi... Mae'n... Oedden ni'n mynd syth i'r chwyth, so oedden ni ddim yn gweld unrhyw beth. Roedd fi'n dod o admin efo, like, terror people? With Ross and Deanna. Fi dod o admin hefyd. Oedd yn dod o chwyth o fi? Be? Pwy dath o'r chwyth mewn i'r safell lle o'n i wedi gwneud y report? Fi. Glass. Salt.
Gallu fod yn self-report, ond, dim yn Sa'n siŵr though, like, whether ddim yn panicky, so... Wel, neb all y gwmpas. Beth mae Cynan yn dweud? So ti di dweud unrhyw beth, Cynan? Cynan newydd gadael. Ie, just... Wel. Falle yn skip. O, ydy wedi cael ei lladd? Na. Na, O, mae mae wedi gadael. O, mae llawer o... Sutting. Ie. Pwy di ddod am fi? Fi. Llawer o thoughts. Ti'n bod yn sus, ti'n bod yn rili dawel, yn sus. Gwych. Pwy sydd dyn ni sydd ddim yn y gêm? So... O, 15 hyn. Dwi yn licio faint o... O, dwi'n gwasg. Just hwyl i'r gêm yma. Ie. Fi'n credu mae'r elfen o pawb yn cyhyddo pobl a kind of trio twyllo'r ffordd i ennill y gêm a mae'r elfen yna. Mae fe kind of fel Cluedo ar acid neu rhywbeth, Mae fe just yn, mae fe gyda'r elfennau yna sydd yn, chi'n gorfod meddwl Pwy sy'n marw? Ross and D yn storage. A voice of Drws. Storage? O'n i yn cafeteria. Ie, mae'r voice of Drws Ti'n yn dod wedi gweld unrhyw beth? Oedden ni'n just yn pas... Na, with loads of pobl yn redig o, like, trwy stories i ceri'r admin am y keypad, so... Ie, ddim yn gweld. Mae'n gallu bod yn Owain, mae'n gallu bod yn Owain, mae'n gallu bod yn Owain. Neu Owain. Owain. Na, mae'n Owain. Mae ddim mewn admin. Ie, mae ddim yn Owain, mae ddim yn admin yn gyntaf, so a roedd... Fancy coffee bach yn sus. Mae coffee ni yn y cafeteria? Ie, pwy oedd yn... Coffi yn y cafeteria, come on. Pwy oedd y trydydd mewn i admin ar ôl fi? Credu oedd hwnna'n fi. Oedd 3 yn admin, des i allan o admin a mynd lan i'r cafeteria. Ie, with 3 mewn admin, fe fi'n dod... Be oedd y cyrff, sorry? Yn storage, a boes y drws i electrical, i corridor am electrical, a... Roedd fe ddim fyna, pryd roedd fi'n rhedeg trwy. Na fi, so... Na, neu fi'n yn cynnal. Ti'n wedi gweld unrhyw un yn mynd fel gweith? Like, ar dros y gweilod i fel reactor popeth. Dwi'n yn neud y wires, pan oedden ni'n cerdded lan i admin, ond dwi ddim yn gwybod pwy oedd hwnna. Like, maybe fake yn dwi'n the wires, dwi ddim... Pwy oedd e? Pac cala. Question dda, right? Nid ys dweud yn gwneud yn fyna. Pwy yn y lladd e? Ie, just confess yn awr, dwi'n iawn. Yn credu, oedd hyn Morgan. Oh, classic. Oedd y Morgan. Morgan, pi'n ni da. Fod Morgan. Probably should just like skip out because don't Yeah, claim. dwi'n gawr dwi'n skipio. Be fynd i Dylan Rees? Dwi'n meddwl gall fod yn... Owain! Oedden ni'n actually stuff o James hefyd. Bye! Oh na, mae dau imposters yn... So yeah, Rocket League. Di nhw'n ein mewn Cymraeg? O, pwy ma fe? Ie, sy'n da. Fi wedi oed i chwarae fe, a mae'n edrych yn anodd. Mae jyst yn pêl droed gyda ceir, fi ti'n ffain. Dwi ddim fel, mae'r theori o sut mae fe'n gweithio, yn amlwg a lot symlach na gyweu bod yn dda gêm, ond mae fe'n gêm, mae pawb yn gallu cael go ar, dim lot o fel botymau. Na, dwi'n credu mi oedd o efo beth fel PSN Play neu beth gwahanol oedd o'n am ddim. Ie, oedd e. A nawr ar Uplay, Epic Games thing, chi'n gallu cael e hollol am ddim, unrhyw un yn gallu cael e am ddim, jyst bod nhw gyda... Well, actually... Ie, falle. Mae am ddim ar bopeth, sorry, jyst ddim yn meddwl yn gywir, ie. Mae'r PlayStation Network fel, oedd ar ddim ar dechrau'r holl beth, yn arfer nôl am ddim, so mae'n eitha da. Ydy.
Mae'r crossplay da yn efo fyd. A hefyd, jyst eisiau gwneud hysbyseb, i unrhyw o chi sy'n fans mawr o Scrabble, bob di Mercher, fi'n gwybod mae hwnna bach yn random, ond bob di Mercher, mae Josh a mae Douglas Adams sy'n gwylio'r stream, a weithiau pam fi ar gael a fi'n ymuno gyda nhw, yn cael bach o Scrabble yn Gymraeg. Felly, ti eisiau... os ti'n fan o Scrabble, pob di Mercher, ti hanner wedi 4, Josh? Ie, a fi'n dweud hefyd, os Tabletop Simulator hefyd, gratis I chwarae. Ie. So Tabletop Simulator, fi'n credu oedd yna rhyw Steam deal, wel, actually oedd e fel 2 mis yn ôl nawr, ond ges I fe am hanner pris, oedd e fel 7.50, ond fi'n credu mae fe'n... O na. 50 pint-ish. God. Glas golau wedi marw tu allan I communications, just i'r dde o storage. O'n I yn lower engine, nes I gweld winter, so... Dwi'n mewn electrical ni, trisio lights, so... O'n I yn y reactor things. Diolch am dilyn Lemon Sparkle. Croeso i'r crew. Oh, it's not a reactor, it looks like a reactor, it's an engine. Sus. I ddim yn gwybod faint mor hir oedd y corff yna, so... Na, angen bod yn... Fi ddim yn siŵr. Ni wedi cael un eto, neu wedi dair ol? Roedd I gyda glas ar y chwith, maybe fath o self-report. Oherwydd wedi gweld pink mewn canol left yn storage, I think. Fi'n meddwl pure salt. Na, fe ddim I fi. Roedd hi gyda fe. Bendant ie anyway. Na, honest now, fi wedi bod dawedd, come on. Na, rwy'n credu mewn self-report. Yeah. Dwi'n skip o, ond... Oh, sorry, dwi'n rhoi self-report. Mae'n werth, wel na, nid fi we, mae'n werth taflu lwyn allan, achos os mae gyda just 5 on yn ni. Mae'n... Ie, os ni'n anghyrru... O, Kieran a rhoi mor flin. Oh, na. O'n i'n rhywbeth salto fe. O'n i'n copi. Mate, ti winter. I knew it. Oh my god. Oh, na. Roedd I wedi dilyn y game cyfan. Winter, nes I stick o lan I ti hefyd, come on. I know. Ti'n teimlo'n gwael na o leiaf? Na, ar ôl, roedd I gyda Kieran y holl amser. I tried to go off and cael rhywun arall, ond roedd e'n dilyn fi. Ond wedyn, roedd I wedi cael and then just full on just snapshot fi. Nes I dweud bod e'n Rhys hefyd. Come on. Nes I lladd rhywun a wedyn just aros yn events. Am gweld y game yn ein copi. Diolch am dilyn Lemon Sparkle, croeso i'r crew yn chwarae. Hefyd mae Tom Parry wedi redeemed hydrate. So, Ian neu Owain, gyda chi diod? Ie, fi'n just gorffen fy te. Oh, good. O, mae Kieran wedi dehydrate. Kieran, oh gosh, fi rhaid ni galen o ddŵr neu bynnag chi'n hoffi hefyd. Fancy coffee. Fi'n angen macro am hyn. Coffee of plastic. Mae gen I 100 mil o nhw. Oh, amazing. Wel, mae hwnna'n cool. Ydy yn fancy Rhys, just yn gorau? Ydy, mae'n posh iawn. Fancy coffee? Neu just fancy? Really so fancy. Beth mae hot chocolate fel? Oh, lush, out of this world. Ydy yn fancy? Ydy. Fi'n offi am hot chocolate, so... Mae 8 math gwahanol gyda ni. Mae'n coffi fan hyn yn 45 pint. Yeah, Jamaican Blue Mountain. Very rare stuff. Jamaican Blue Mountain. Beth ydy e fel cyffuriau? Y cyffuriau yn ratach na hwnna. Actually. Fi ddim yn gwybod am hwnna, ond fi'n tabio, ond roed bod e'n ffantastig. Ydy hwnna'n... Beth yw'r T's and C's, Rhys? Ydy hwnna'n neges yn chwarae. Paidiwch gwneud coffi, gwneud crack. Alternative So ni'n gallu dod o pobl neu roi hwnna. Beth yw'r T's and C's, Rhys? Popeth mae Owain yn dweud ddim ar rhan pawb arall. Actually, fi'n cytuno gyda fe. Okay, good with you. Inject it into your eyeballs. Yeah, ewch i'ch cracden i'ch hunain a peidiwch a cynnwys ni yn hwnna.
Breaking Bad fan hyn, fi'n credu. Iaith yn Hawain. Ydy hwn yn sister channel yn chwarae Unrenade? Yeah. Oh god. Unrenade. Cyffuriau. Rwy'n fi'n trio bod a little bit subtle, James. Yeah, James. Ti fwy fel Sesame Street. Yeah. Bydd yn knock ar y drws na, bydd y heddlu yna. Yeah, fi'n gwybod. Raid ar Twitch. Great. Literal raid. Ddim. Yeah. Twitch raid. No. Os angen ei lle i rywun ymuno? Mae'n 10 allan o 10. Fi'n hapus i siarad. Mae'r cod dal. Pwy bynnag sydd ddim yna a eisiau cael sgwrs gyda fi pam mae pawb arall yn dawel, mae'n eitha nice. Waw, Fi'n cael Lynette mewn i'r gêm. Ti fel presenter mog. Yeah, fi'n credu mae'r ffordd yma. Yeah. Trio nawr. Achos mae pawb bach yn ddim bod yn boring, ond ti ddim really'n gallu cyfeirio at y gêm yn y bit yma, so ni'n gallu just cael sgwrs am pethau random eraill. Ni beth bynnag ni eisiau. Fel cyffuria. Fel cyffuria, just fel cyffuria. Peidiwch neu cyffuriau plant. Wow! Beth ydw i'n dod nôl i? Fi'n wedi clywed yw fi'n siarad ar gyfer fel followers nawr, a mae jyst yn dod nôl i cyffuriau. Mae 2.0 ar crack o'r blaen hefyd, so... Oh, wow! Trio Jamaican coffee. Yeah, Jamaican coffee, Reese, yeah. Cover up yw e. Hon yn code. Beth yw'n enw coffee, Reese? Cush coffee yw e? Mae'n fancy iawn. Yeah. Ie, di cod, mae'n dal yn deud bod dwi'n yn connectio'r gêm am rhywbeth. Mae'n open slot. Mae'n update. Ydy'n European server? Mae'n game private ydi o'n de, a ti just ymuno. Weithiau ti'n gorau gwasgu sawl gwaith achos diolch yn gweithio ar y tro cynta. Ti'n just dal i drio. Ei, diolch am dilyn MC Jones. Croeso i'r crew. So dyna dim byd o be ni'n gallu weld. Trio. Na, dal yn deud dim byd. Literally just dal i drio. Ydy eisiau fi... Yn eitha weithio. Ydy eisiau fi creu lobby arall mewn map arall? Pawb eisiau i trio map arall? A falle bydd yn gallu ymuno? Ie. Ie? Dwi'n trio hwn eto. Mynd at ni am Lynette, fine. Pa map ydy pawb eisiau i mirror Just cymryd 10 munud mwy o wedi. Ie, allan. Rhin o lawr. A dal 2 imposters pawb? Ie. Ie. Cool. Fi'n rhannu fe nawr. Ie, diolch eto. Michael Jones am dilyn. Fi'n gwybod lot o'r trafodaethau really difyr am cyffuriau. Pryd oedd chi di ymuno felly. Oh wow. Myra. Helo. OK, Morgan. Os yna unrhyw rheolau am Rocket League games, ti eisiau gwneud fel... Ydy'n angen i pawb siarad Cymraeg mewn fe? Oherwydd we have a ringer really dda. Oh na, dim ringers, sorry, bydd rhaid i chi chwarae gyda un o ni neu... Achos y thing yw, beth sy'n digwydd, os mae pobl really dda yn ymuno, mae fel 10 dim, a wedyn mae pawb yn diflasu. Mae fe'n really funny story, ond mae fi a Ieuan Rhys yn hyfforddi tîm Rocket League i Cymru. A pam ni angen sybo mewn achos mae rhywun arall ddim yn gallu chwarae a maen nhw jyst yn neud ni edrych yn silly. Mae fe'n really... mae'n por cael honest. So, dim ringers, sorry, Ross yn di. Mae rhaid i fi roi'r reol yna a yn amlwg ni eisiau pawb... ni stream stream Cymraeg, so, yeah. Ni ddim eisiau 8 o'r person sydd ddim yn siarad Cymraeg. Ddim eisiau, ond, yeah. Beth yw ringers? Person sy'n really dda, sy'n dod mewn i'r tîm just i ennill y gêm, ond so'n really rhan o unrhyw... Wel, mae'n rhan o rhywbeth, ond dwi ddim... So'n ni'n nabod nhw. OK. Mae yna 2 slot ar ôl ar y lobby. Ie, di
gêm dal ddim yn gweithio gyda fi. Be na i allu wneud yw sbio swydra i rhoi cyfriadur fi on yn lle ffôn. Fi swydra i gweithio. Ie, di'r app ddim yn gweithio yn ffodus am ryw reswm. So, be na i na i gadael eto neu trio, sori am hyn. Oedd o'n gweithio yn y dydd, oedd yn gwybod pam oedd o'n gweithio wan. Na, mae'n iawn. Bai boeni. Na i trio sortio technoleg allan a na i mynd yn ymwneiddiad. Mae yna Pwy sydd ddim wedi ail ymuno? Mae yna un slot te. Kieran. Mae Kieran yna. Mae'n Lola Lindis. Ti'n gwybod Lola Lindis? Na. Lola Lindis ydi hon. Ti'n O, not roedd know? ti nôl, dyna. Ydy Jimmy ddim yn gwybod Lola Lindis? I have no clue. O, ydy hwnna'n meddwl gallai chwarae gêm yma? Yeah. Yeah. Un mwy slot. Yeah. So ni gallu vote team out immediately? Dyna sut mae angen fynd. Os ti'n joino, mas. Like, straight out. Emergency meeting seat. Like, he might just game posse. Ti angen just vote dy hun yn allan. O, na. Joke. Os nefyd enw ti mog, bod ni ddim yn gwybod pwy i ti. Oh, yeah. Oh, true. Right. That's like not so fancy coffee. Oh. Okay, na I ffeindio'r cod nawr. Ble mae Rhys? Mae Rhys ddim yma. Mae mewn Sgwrs General. Oh. O, well i ni symud e ddan. Na, mae ddim. Na, mae yma. O, na, mae ddim. O, mae jyst wedi diflannu. O, na, rwy'n meddwl y cod mewn Sgwrs General. Oh, right, sorry, yeah. Doi. Okay. Online. Private. Mae'n gallu bod yn commentator am ychydig. Hey. Right. Let's go. Rwy'n siŵr fod mynd i deff mewn fy hun yn ystod y round just oherwydd. So, just peidiwch meddwl rwy'n i gadael, okay? Rwy'n dal yma. Fi'n credu mae Rhys probably wedi gwneud i chi'n coffi. Dyna'r unig peth fi'n gallu meddwl. Ti ddim gwybod y Mac hyn? Na, fi. Fi chwarae hyn o blaen. MC Jones dwi'n chwarae Warcraft. Nice. Pre-patch i Shadowlands hefyd, felly rhywbeth i wneud. Nice. O, di hwnna'n like, update newydd sy'n dod allan, te. Fel y dydd cyn. Nice. Right, ble mae'r tasks fi? Electrical. Ydy rhywun yn mynd i wylio cameras? Come on. Ow! Yes, i mawr. Ble? Reit yn canol yma. Okay. Oh, dear. Rwy'n redig o fanna, o fi ddim yn cofio pwy. Rwy'n mynd i sorry. Oedden ni mewn specimen, so oedden ni'n like nowhere near. Lle oedd y cwr? Yn y canol, so directly underneath y landing zone. Roedd ni mewn O2, so... Roedd ni'n just dod o electric efo Owain, so... Mi'n credu mewn cynnan. Balls i kill. Right fanna. Pam cynnan? Dyna person oedd redig pastio fi'n credu, ond dim cant y cant. Reit cyn i ti gweld y cwrdd neu fa? Beth, sorry? Nes ti weld o reit cyn ffeindio'r cwrdd, neu nes ti weld o ryw degiliad gynt? 2-3 eiliad. Amheus iawn. Ond dim cant y cant, please, dim cant y cant. Mae Rhys nôl, Mog. Dwi'n gwybod ti wedi marw. Mi o'n i yn y laboratory. Okay. Cynna nice gen ti unrhyw beth i dweud am eich hun, neu? Nath y dweud, mi o'n i yn laboratory. Ydyn. Oh, sorry, mae text. Mae pob sy'n anghofio mae text yn y game hyn. Fod yn mewn. Mi yn y laboratory. Okay. Ydyn ni'n cael unrhyw oedd like suses ar wahanol canal, no? Na, dwi'n mynd i skip o, nes i ddim gweld unrhyw beth i fod yn oes. Iawn. Sure.
Skip. Rhys nôl, felly mae fe'n gallu sgwrsio dy fi yn ystod y bit yma, achos mae pawb, o fi fel target man, rhywun di llaw fi'n syth o fewn fel 5 eiliad, literally. Ie, achos ti wastad. Oh, classic, yeah. Yeah, it's just suicide, ife? O'n i ddim yn gwybod o'ch chi gallu hunan ladd dy hun mewn game Among Us, ond yn ôl race, mae'n bosib. Cheat code, dyna beth o fe. Right, ma... So rhywun di lladd ti? Yeah. Oli a ti cael fwt off, Morgan. Ie, fi'n gwybod, ie. Ond fi ddim yn gwybod, mae dal yn rubbish. Michael Jones dweud, haha, gwylio'r stream wrth chwarae Warcraft ar hyn o bryd, pre-patch i Shadowlands heddiw, felly rhywbeth i wneud. Update am bythefnos. Ydy llawer dal i chwarae retail. Mi oeddwn ni'n chwarae blynyddoedd yn ôl. Dwi'n sicr World of Warcraft yw'r reswm aeth fy tygau mor wael. Fi ar y cameras a nes i just weld pink yn lladd brown. Esgysodwch fi? O'n i just ar y cameras a nes i weld pink yn lladd brown. Esgysodwch fi? Dyna'n afiach. Mae'r corff yn oxygen. Rydyn ni yn gweld rhywun mynd y ffordd yna, ond dwi'n gwybod pwy. Maybe. Diolch. Diolch. I fod yn hollol honest, I have no defence. I killed Brown. Who's the business that is? Sorry, Kevin. Self-report fan'na, Kieran. So yeah, nhw'n gwneud self-report dwi'n credu. Diolch Lynette am rannu'r stream. A nawr ni cael chi nôl gobeithio gyda a popeth wedi sortio. Jyst yn mynd nôl, mae Michael Jones wedi hahader i game ddim mor brysur dy ddim nawr, sôn am World of Warcraft. A Lynette, paid ffoen ni nawn ni gael chi nôl pan mae cyfrifiad sy'n gweithio'n well. Mae wedi bod yn chwarae llawer o beta Shadowlands a gobeithio bod y game yn barod erbyn launch. Achos mae'r launch PS5 yn gyn future. Mae fe'n cyn yn America yn dyw e. Mae fe'n dod yn gynharach, sori. Fi'n edrych i gael un. Wyt ti? Oes na fel timescale o pryd chi mynd i gael un? Na, mae just pryd bynnag fi'n gallu gweld ar Amazon neu game neu rhywbeth fel byddai'n prynu fe. Y peth yw, dy fi lot o game ar PS4 fi moyn chwarae'n gynta. So, sa'n mewn real, like Mafia, dy fi Watch Dogs. So, fi'n eitha hapus i a maen nhw'n game eitha mawr, mae rhaid rhoi lot oriau mewn i gorffen ydyn nhw, y game yna. Fi'n chwarae Watch Dogs 2 nawr, a mae'n cymryd spell, so fi fel... A fi moyn cwblhau y hen game cos fi moyn cael Assassin's Creed a popeth ar gyfer y PS5. Wel, fi'n teimlo fel na, mae ar Xbox... Dwi'n credu mae'n melyn. Oedd melyn, oedd Ifor yn bio-juice contamination, a wedyn oedd yn cerdded bant, a wedyn pan y golau yn mynd bant, a wedyn oedd y corff yna. Do, ond hwnna oedd yn 20 eiliad yn ôl. O'n i yna, wedyn nes i redeg lawr i'r de. Nes i cerdded heibio rhywun, ond dwi'n gofio pwy. Ond... Mae'n bell i ti. O'n i yn yr ardal na. Ia. Come on. Dwi'n gweld ti'n mynd lan, and then as soon as I lose sight of you, there's a dead body. Na, cos dwi'n cofio dy weld di, o hynny'n... 20 eiliad yn ôl. O'n i yn yr ardal na. Yn lab. Yn lab. O'n i yna, a nes i weld ond. Dar i fi fynd, o ddiwth na. A nes i redeg heibio rhywun, ond dwi'n cofio pwy. Oedd e'n naill ai melyn neu canan, dwi'n credu. Ond dwi ddim yn... Dwi jyst yn trio cofio pwy oedd fyna. Fod yn honest gyda chi guys, rwy'n hyn gweld unrhyw rhan y game yma. Melyn.
Melon? Dwi wedi deud Ni wneud methu dweud unrhyw beth, achos o'n ni yn y game, so mae fe'n really ddim yn deg i ni wneud hwnna. Come on. Chi'n gallu pedlu sef i allan os, ond wedyn gwnewch glas ar ôl fi os chi I yn. fi? I don't think so. Os nid fi na. Dwi'n mynd yn mynd yn feisty iawn nawr. Love it. Mae Tom Parry wedi dweud, nes i chwarae classic am spel, roedd y nostalgia yn wych, ond fe nes i methu darganfod cymuned oedd cyn gystal ag o blaen. Okay. Mae hwnna wastad yn boen pan ma'n yn digwydd. As i ffet. GG. Simple. Da, David strio. Angen I fi ista mas am gêm am 5 munud. Okay, digon teg. Right. Josh, ti eisiau neud yw mewn? Diolch, sorry. Yeah, I hop o mewn. Hwnna. Go on, ti hop o mewn. Byddai Dwi'n mynd i neud allan o'r efo chi, rwy'n arall yn gallu joinio. Alright, na I ymuno mewn. Fi yn thing for punishment fi, beth bynnag yn dywediad, achos fi'n gwybod pawb. Unau'n lladd fi gynta, neu ffwrtio fi allan, so yeah, good. Nid yn well. So beth yw'r... O, fi di roi mewn i mwy, ydw i? Ie, mae'n dal mewn general. Okay, go. Wow. Oh god, ti di gweld y ffilm yna eto? Amazing. Oh my gosh. Oh, y scene yna pam y mislif, oh my gosh, mae mor sick. Y bit pam yn dawnsio. Peidiwch e just ddim ymateb, achos... Ti'n gwybod y bit fi'n sôn am? Dawnsio? Ie, yn... Ti di bod yn gwybod? Ie. Borat 2. Ie, fi'n cofio nawr. Mae hwnna ar lefel gwahanol, oh my god. Mae Joel mewn y community stream queue. Ydy eisiau... O, mae jyst wedi gadael. Never mind. Oh. Joel! Byddwn ni wedi gallu popio mas a ti gallu ymuno mewn os ti eisiau, Joe? Great success. Mr. Herbert. Oh god. Right, sut dwi'n newid? Newid. Fi eisiau newid bloody enw achos... Oh, well. Morgan yw e. Joel, os ti'n gwylio'r stream, wy'n gallu gweld ti mewn y stream queue os ti eisiau just dweud yn general os ti eisiau chwarae, a bydd ni'n drago ti mewn, a bydd ti'n gallu chwarae. Communications. Yes, matter. Diolch. Coffee. Unrhyw beth? Hello? James? Hello. Byddwn mewn oxygen, with melon in. Yeah, with melon and just tu ôl fi, so ddim yn credu mewn melon. That's an oxygen, mae'n definitely pink. Sit. Yeah, come on. Evidence. Camera. O'n i'n trio mynd i'r... Ti'n gwybod literally a bottom right? Beth yw'r specimen room of it? Yeah. O'n i'n trio literally the gorau glas I cyrraedd yna, mae'n literally impossible. So I'm sure, there's so many doors. Right. Fi'n mynd nabod y map. Na, dwi'n gwybod map. Classic map esgus.
Well, obviously Ross yn di we. Na, mae ddim yn fi, honest. Hon yn bach yn sus. Os mae Ross yn di yn dweud, oh, mae'n pink. Ydy, mae yn sus yn dywe. Iawn. His teeth. Mae'n pink. Chi'n anghofio un peth pwysig iawn. It's Morgan, innit? That's enough for me. Oh, na, please. Oh, na. O, nes i voto a fi. Very nice, nes i ddim voto a fi. Yes! Never fails. Never fails. Morgan, nes i lladd fi, nes i ddim gweld. Bydd fi'n drag ti mewn i'r chat nawr, Joel, a bydd ti gallu ymuno ar un o'r games hyn os ti eisiau. A os ti ddim, lan i ti. Just drag ti mewn nawr. Shwmai, boys. Hi, Joel. Hey, shwmai. Shwmai. Morgan, anlwcus. O'n i'n anlwcus, ie. Fi gwybod. Fyndig. Sut fi'n cyrraedd y specimen room? Oh my. Sus. Morgan, nes i lladd fi? O'n i ddim yn gwylio. Fi ddim yn siŵr. Nes i lladd y person oedd reit ar y gweilod. Chi wedi lladd fi. Oh, good. Dwi'n good. Wel, jyst i gwybod pwy fi wedi lladd. Nice i gwybod. Fe. Dim pwynt. O, ti'n gwybod beth sy'n really funny yw mae kind of plentyn bach ti'n aros ar y map jyst yn eistedd. Yeah, mae'n really sad. Yeah, mae hwnna'n sick yn dyw e, really drist. Oh. Dri anna fe. Tio, does na ddim yn y llong gofod yma, does na ddim fel orphanage na ddim byd, so, you know. Na, nhw'n just kind of yna. Ble mae e? Ble dwi wedi marw? Dwi'n angen gweld fy baban. Oh. Kieran Jr. Oh. Yeah, fi'n credu definitely, na i gael Joel mynd yn lle fi tro nesa, achos, you know, credu mae yna rhyw fath o... Dwi'n mynd i gael yr un triniaeth achos os ydw i, fi'n digon hapus i ti'n mynd, Morgan. Na, mae Morgan yn special case. Ok, digon teg, digon teg. Hey. Ydyn ni'n gallu neud un stream heb rhywun dweud bod fi'n special case, achos dwi'n hwnna ddim yn neis iawn. I self-esteem. Okay. Mae fi'n just gweld Josh gadd fe. Nes i just gweld pure salt ar ei llaw. Na. Mae fi'n redig o'r seismic stabiliser. Efo Owain. Mae fi'n ar ben fy hun. Rwyf James efo fi ar y seismic stabiliser. A fi ddim yn lladd fe. Rwyf Josh ddim yn mynd yn rili. Rwyf e ddim yn mynd i help. Yeah, so mae Josh yn imposter. Oedd yn mynd i'r reactor, nes i gweld pure salt yn ei lladd rhywun yn at y salt. Fi'n meddwl Morgan, ti'n gwybod? Ydyn nhw ai. Wel, mae Morgan wedi depp marw. A roi fe on. Mae dal yn fe. Morgan o'r Beyond the Grave. Conjuring such. Yeah, good. I ddim yn gwybod. Mae'n Josh, like, promise you. Josh. Wait, hang on. Na, roedd Ross yn di wedi gweld Ross yn di gyda Josh. Os mae ddim yn Josh, mae'n pwy bynnag sy'n dweud mae'n Josh. Ie, pwy oedd yn dweud mae'n Josh? Ar y dechrau. Rwy just yn dweud, I thought I got away with that. Nice. Right, Joel, ti eisiau swapio gyda fi nawr, please? Achos, yeah. Joel yn sas. Gwrsio gyda Tom a MCL Jones ar ochr. Yeah, dyna'r unig reswm, pawb. So, os dwi'n gadael, ti'n gallu ymuno mewn yna. Yeah. Okay, ble mae'r cod? Mae fe ar general chat. Yr un diwetha. Neu gallu just gwasgu'r bottom join. YQKAXQ. Wow. Really dominated Joel.
Ie, dim os, mae'n un secretive cult os mae, sa'n credu bydd neb eisiau ymuno. Fi mewn. Ryan i ddim, anyway. Mae'n mynd i newid enw fi Nid Morgan, ond geis i'n cyfle achos oedd rhys ti blwyddyn allan i bob. Cult of Morgan. Rhys. Be? Ei, fi'n gwaith rog enw i Rhys. Pwy sydd i ymuno? Joe. O, dwi'n angel boys, drach ar hwnna. Ni'n cael 10 allan o 10 o bobl na. Hey, Joe. Joe, show us your ring. Edrych lobby yn llawn. Os gwrs o'r dwi. Llawn na. Ie, 10 allan 10. Pwy o'i... Ni'n neigio mas, so... Dwi eisiau drop mas os ydych chi. Lai ymuno yn y gêm nesa. Fi'n pink hefyd, Joe. Sorry? Fi'n pink hefyd. Os i roi ring arno. Be nes ti ddim smash o pink a bro? Mae gen i ring now. So pwy sy'n brown? Colli'r cyd. Oh, no. Neb yn brown, mae'n un... Wel, neu fi ddim yn dweud hwnna. Coch? Ish? Sorry. Coch-ish. Ie, mae'n un coch. Yn gwyn. Oh, fancy coch, Jim Rees. A ni gallu cael coch yn y gwyrdd? Oes? Oes gallu cael coch yn y gwyrdd? Hey, yna Mr. Hill. Ie. Hey, Mr. Hill. Ie, bydd rhaid chi wneud request arbennig i In a Sloth. Pryd mae'r iaith Cymraeg yn dod mewn i'n angen Mr. Hill. Bod i cael gwyn y gwellt yna. Rees, ys modd gwisgo dy ring as well, hwnna. Alla i weld yr is achos sa'n siw am beth i'n sôn. Be, y ring? Mae gen i ar cefn fi. Dwi'n i fe i ni. Hwna? Na, Rees, o'r top, ys modd neud catwalk yn lawr i gweil o'r sgwach yna. Go on. Di angen gweld y outfit yma. O, hwnna lush. That cough hefyd. Oh, wow. Hyfryd. Come on, ta. Pa lew sydd. Okay, Joe, trosi. Okay. Ydych chi cael coch, please? Okay, na fi. Coch. Oh, pam ni'n gweld i start. Every joy o'r catwalk. Ni'n neud camels. Ond, the Cyfle mi Josh yna. Ys modd i pawb gwisgo rings. Too sexy for my shirt. Too sexy for my... I'm so sexy it hurts. Right. Dwi'n mynd i gael download y stream yma. Da pawb. Os da. Hwyl. Os da. Diolch am Ciao. Ie, diolch am ddilyn hefyd. Fe dyna beth dwi'n ystio. Diolch am wylio. Diolch am wylio. Oce, diolch am ddilyn. Dylen ni newid. Codwyn Wendos rhan. Edi pawb barod. Un nodedig iawn, Gil Sgwael, oedd ni mewn yr holl amser, ond pobl gwych. Oce. Ross yn di, nes ti creu het yna? O, dyna ni. Nes ti creu het ti? Na, mewn y gêm. Nice. O, pam map yw hwn? Achos, Kieran, nes ti prynu'r mod yna ar gyfer y plentyn bach, o ti? Ie, dwi wedi prynu'r add-on. Add-on, dyna ni. Ie. Bydd yn like 2 pint, no, like £1.50 maybe. Right, mae Ross yn dyd i gofyn am shout-out. Muck Urdd Llangrannog Masif. Muck Urdd? MC Urdd. O, MC Urdd, sorry! Dwi'n meddwl am McDonald's, ond, sorry, hwnna'n si bach yn dweud. MC Urdd Llangrannog Masif. Ie. Ti'n o beth, nes i cywio ages mewn drive-thru coedion McDonald's, a ddim McFlurries. Mae McFlurry machine yn coedion o gwastraff amser. Fel hanner amser, dwi ddim yn gweithio. So, ie. So, maen nhw'n cael bad review. Fi ddim yn hoffi'r map yma. Fi'n siŵr maen nhw'n ffilmyn. I'm lost. Sa'n deall map chwaith. Oi. Mae'n o waliau, mob man. Right, dawelwch, please. Sorry. I bob stydlydd. Right. Ie, o'n i'n
o'n i'n defnyddio app. Fi'n gwybod mae Ciar wedi defnyddio fel blaen a o'n i'n trialu fe mas neithiwr o'r enw Parsec. Mae hwnna'n app really impressive. So, os chi ddim yn ymwybodol o fe, mae fe'n... Fi nath, ond I haven't got a clue where the hell I am. Allwn ni cael yn hau, ydi Morgan yn chwarae? Na, fi ddim. A bod yn dawel, ti ddim ond yn gallu siarad pam mae rhywun yn reportio, oce? Mae wedi reportio. Oh, sorry, fi'n 10 eiliad ar ôl pawb. Dwi wedi gweld mae Pink wedi marw, tipyn yn ôl ar y vitals. Cian, ti wedi dweud ti wedi reportio? Na, fi wedi reportio. Fi wedi reportio fod Ross yn di wedi marw. Ble, Rhys? Oh, rip. Lawr y gwaelod in a tiny little room. But my map is like in the middle. Ond mae fy map newydd and I'm not got a clue where anything is. Dwi'n meddwl mae hynna'n weapons, os dwi'n meddwl. Right. Bottom. Right lawr y gwaelod, oedd yn the middle. O, fi'n meddwl gofio pwy. Rwy'n meddwl mae gallu fod fancy coffee. Oherwydd roedd hi wedi wedig allan ar gwaelod ble ni'n foto i'r chwith. Roedd e wedi redeg mas gyda fi, ond roedd e wedi mynd nôl, a roedd Ross yn bwys fel admin, falle mae'n fel self-report. Dyna beth rwy'n meddwl anyway. What? Ti yw e? Pwy yw ti? Winter? Touché. Na, fancy coffee! Winter. Fi'n mae canan rhywun arall, actually. Fi'n mynd i sgipo. Bendant Winter yw e. Pam! Mae hynny bach yn sus. Pwy bynnag wedi fod o fi. Coffee a James. Right, fi'n galw e nawr. It's Winter. Ble mae'r reporting? Dydi o ddim. Report. Emergency report. Fi methu ni report. Bloody mucker. Morgan, nôl yn League. Mae'n posib naw i wneud tournaments mewn y gêm. Os e? Oh, nice. A pryd oedd yr update yna, then? Fi'n credu nath dod mewn gyda'r free games. Oh, really? Oh, mae'n cool. So falle, mae posib pawb dod mewn am fel amser. Hang on. Yeah. A bwys i'n ti'n trysio'r lights. Ble mae hwnna? Pwy nath marw? Ross, Joshua. Josh. Ble? A bwys drws ti allan ble ti'n trysio'r lights. Os yma ar y chwyth rhywle? Ie, ble mae'r cage, fath o peth. Oedd ddim fancy coffee rhywun hyn, oedd bwys fi mewn admin. Mae'n winter. Roedd hi'n mynd o Wi-Fi. Roedd hi'n mynd o ardal Wi-Fi. Winter. Ardal Wi-Fi. Wi-Fi? Na, dwi'n meddwl mae'n self-report. Hwna'n rhywbeth gwahanol ydy, ie? Wel, yn ni'n gwybod un arall. Ni heb di cael unrhyw un arall mas eto. So mae'na dau rôl na. Ni heb gael ti allan eto, Winter. Oh, fine. Mae'n self-report, mae'n literally self-report. Self-report? Mae'n self-report. I'm putting money on it. Okay, pure salt mae fi'n mynd nesa, os dwi hwn. Dim yn gywir. Naill ai pure salt a cananau pure salt a fancy coffee. Right, fi need report. So yeah, Morgan, mae'n posib nawn tournament ych chi. Fi'n dilyn pure salt. Oh, sorry, ni ddim yn siarad. Ie, dim siarad now. Yeah, sorry, go on. So, mae'n cool. Mae'n certain time slots i'r cysylltaethau. Right. So mae'n posib dod mewn tîm y 2, 1, 3, 4. Ie. Fi'n credu bydd yn handi i cadw 3, achos falle mae yna criw o chweched cwmrymni. Fi eisiau nhw i gael brofiad chwarae'n cystadleuol. Fi'n gwybod wnaethon nhw'r eSports Wales tournament, ond fi'n credu bydd hwnna'n eitha cool. Okay.
A ni ddim di chwarae am ages, ydyn ni, fel ar ran chwarae. Yeah. What did I say? I just dweud, fancy coffee. I knew it Best was... cup of coffee in the world. Oeddech chi wedi lladd Rosin? Beb, sorry? Oeddech chi wedi lladd Rosin D after you, like, wedi mynd bottom left gyda fi a wedyn troi nôl? Do. Oeddech chi wedi self-report o fe, ie? Do. Smart place, ga iawn. Fi oedd yr unig un ar ôl fi'n meddwl, ond nes i ddim gweld unrhyw un am o leia fel 3 round. Just nes i gweld neb. Right ar y dechrau, a wedyn, that was it. Fi ddim yn hoffi map hyn, fi ddim yn gwybod e, really. Os ti'n gwasgu tab, mae map yn dod lan. Ie, fi ddim yn gwybod. Fi'n gwasgu M. Pam dyw M ddim yn map? So, Mae'n logical yn dyw e. Yeah. Like, fel pob game arall, M is, like, mini-map neu just... Yeah. O na. Tab. Ond mae tab gyferbyn ar WASD, lle fi'n rheoli, achos mae llaw dde fi ar y llygoren. Ie. Fi'n ymestyn fy bisbawd i M, o'r spacebar fe. Big hands. Really? Rwch am y host. Symud e, ond... Ie, mae hwnna'n cool. Dyw tab jyst ddim yn teimlo'n naturiol am map. Scoreboard, fi'n gytuno tab. Ie, ond rwy'n... Ie, true. Cyfarwydd tab ar gyfer fel goch yn pethau. Ys na lle un mwy yn y lobby? No mewn. Da iawn, Steffan. Rwy'n wedi gweld yr fel game pobl hwnna'n chwarae mewn Among Us, like Among Us Hide and Seek. O ie, o'n i wedi dweud am hwnna ages yn ôl, a nes i trafod e tro diwetha, a pawb wedi dweud, ie, a wedyn oedd game di dechrau, a wedyn wnaethon pawb yn cofio. So, sa'n siŵr... Actually... Ti'n siŵr hwnna nawr? Ti'n siŵr... Ie, pawb eisiau trio hwnna nawr, neu un mwy game? Fi darllen mas y reolau. Ie, siŵr. Ydy angen newid fel settings ar gyfer hyn hefyd? Ie, rwy'n meddwl mae'n un imposter am Hide and Seek, ydy e. Oce, like darllen e ma... Fi just creu lobby newydd. Un map, neu pa map ydy pob eisiau am fel Hide and Seek? Yn edrych trio mirror. Right, gwrando yn acid nawr pobl. Among Us Hide and Seek, map I don't recommend mirror, HG. Oh, never mind then. Mae'n dweud, use voice chat all the time. Imposter. 1. Declare yourself as imp and count till 10 without moving when the round starts. 2. You cannot vent or sabotage. 3. You cannot report body. 4. Kill people to win. Crewmates. You cannot report the body. You need to tell people if you die and where he's heading after. 3. Only when you're still alive you can tell the position of imposter if you see him nearby you or using cams. 4. Ghost can only tell a live teammate, pink, you're safe, or blue, you're not safe. Ghost cannot tell where the imposter is. Finish task to win. So mae'n dweud settings, imposter 1, crewmate vision times 5, imposter vision 0.25, speed 1.5, kill distance short, kill cooldown 20 to 30 seconds for 6 players, 15 or less for 8 plus players, and task depends on map and number of players. Suggested 5 short tasks, 1 common task. Oh, Rain. Oh, okay, hang on. Nes I postio fe. Nice, diolch. Oherwydd, deall dim byd. Oh, fantastic. Glywed. Diolch. Right, fi'n mynd i... Fi'n mynd i newid lliw fi fod yn fwy camouflage. Declare yourself as an imp. I am an imp. Ydy imp yn meddwl? Imposter. Oh, right. Sorry, mae ddim yn rhywbeth o... Mae'n meddwl oedd hwnna'n gym. Mae'n meddwl like gair ydy ddim just ddim yn gwybod. Like a goblin imp. Yeah, well, ni wedi bod yn trafod fel World of Warcraft a pethau fel yna, so, you know, imps, kind of yn y realm yna. Oh, mae rhywun mewn chat fi yn cyfaddau bod nhw yn y imp. Mae nhw yn yr imposter, guys. Okay. Ni gyd yn saff. I'm positive, good. Good. Good bod nhw'n gwylio. Right. Mae'n addo, mae hi
mae hi di dweud bod hi'n mynd i fel hacio a bod yn y posto i ni. Okay. Fi'n credu, credu. Tom Parry dweud, ie, dwi just yn pwyso bod tamau sori i weld sut mae Twitch yn gweithio, haha. So mae wedi hostio ni, ond falle dwi ddim yn gwybod beth yn sut mae wedi gwneud e. So mae hwnna'n ffain. Nw'n ni cymryd e. Rili ddim yn deall popeth i wneud gyda Twitter ar hyn o bryd. Like, mae just ddim yna. Dim ond rwy'n neud, like, dice streams. Ydy gadael fel... Mics. Ie, ni gadael mics. Ie, so pwy yw e? Angen dweud pwy nhw yn. Pwy yw'r imp? Pwy yw'r imp? Come on, imposter ti angen dweud. Mae ddim yn fi. Na, dwi ddim. Na, mae ddim yn fi. Mae fi lawr. Na i wneud death lawr, fi yw'r imposter. Okay. Pawb o sgwr. Right, Pat Lliw. Ti angen hacker... Wyt ti angen hacker? Sim report. Sorry, mae Wi-Fi fi'n eitha gwael. Yeah, mi gwrs. So fi'n gwneud death lawr. So, Palu? So ma... Sorry. GW, Josh yw e, so... Mae'n porfor. Okay, so ysgoi porfor. Mae'n cael like really bad vision, so mae dim gallu gweld ni. So beth yw e tag, dim hide and seek? Only when you're still alive you can tell. Yeah, hide and seek, ti angen like hide and lladd seek. ni. Yeah. Just hide and kill, basically. Mob. Yeah. Pat Lliw, sorry? Porfor. Yeah, porfor. Ti gallu dweud be mae an, ie? Mae'n just mynd ar bwys merby. So ysgoi that area. Sut dwi'n gwneud y task trydan yma? Wyd wedys ti? Medbay? Ydy yn y cylchoedd. Ie. Ti'n angen, like, time o fe. Pryd mae'n fyna. So, nhw'n spin around a wedyn ti'n angen tag o fe. I gyda fotwm. Oh no. Sama, leave! Ie, fi'n credu mae'n neud yn really cool os chi'n gallu rhoi sound effects eich hunain pan chi'n marw. Epic death. No. Just Roblox death. Oof. Ti'n really neud yn fyna. Ddim mae Rhys wedi mynd. Na! I almost did it. Ma'n down electrical. Go on! Mae wedi mynd past security lan y top. Cael Steffan instead. Be? Hang on. Wow. Douglas, siwmai, sut mae'r... Nes i weld yn cafeteria just now, no? Mae'n mewn admin. Wedi gweld yn mynd mewn i admin. Ti wedi neud y task? Ha? Dwi wedi cwblhau y task. Okay, cool. Well, Oh, na. Skip report. Skip voting. Skip. Ni angen aros. Na, remember yn Josh. Ti'n meddwl mae Morgan? Gall fe fod Morgan i fod yn dig. Ie. Mae'n siawns yn fawr. Mae'r kill distance yn fawr ydi, ie? Mae'n short really. Na, roedd i wedi cael ei cael ar draws y, like, room. Na, dwi wedi gweld y settings. Fi wedi cyfri deg eto, a na i dod i nôl pawb. Douglas Adams yn y game. Ei, siwmai Douglas. Ti'n iawn? Ei, cool. Dyn ni chwarae, Hide and seek version. Yeah. Mae'r rules yn y sgwrs general os ti ddim yn gwybod. So ti methu self-reporter, mae fwy fel mob neu tag, ond chdi'n lladd yn lle tagio nhw. So just dim reporter. It's like tap, but you die. Yeah, dyna ni. Mob yn y stage. Ie, os chi'n mynd yn sgwrs general, mae fe mae Kieran di roi fel gif o rhywun yn lladd rhywun. Just uwch ben hwnna, animation, don't you? Just uwch ben hwnna. Mae'r reolau. Mae angen i pawb wneud y taskau. Ie. Cornel. Sit down fan ti. Mae'n dilyn ti. Okay, you're dead. Yeah, I know, mae'n dilyn ti. Okay. What Dwi wedi gweld e, mae'n lan ar bwys security. Yeah. O, Caelan Reddig!
You're in wrong one. I know. And then you go, ooh! Oh my Mae'n mynd god. lawr I admin, mae'n mynd lawr I admin. Yeah. Douglas, don't go, Douglas! Cael yn edrych. O, mae mewn... Mae lan y top ar pwys weapons yn mynd mewn I cafeteria. Pwy yw e? Far, far. Josh, mae pawb yn bod yn Josh. Mae mewn I navigation rhywun? You're on it. Josh yn porffor. Beth yma? Na, dwi wedi gwneud y task. Dwi wedi Okay. gwneud podcast. Fi wedi gwneud tasks hefyd. Pwy sydd heb? Dwi'n gorffen nawr. Dwi wedi gorffen fy task. Yn dod I electrical... Ah! Fi'n gorffen task fi. Beth yw y law tu allan electrical? No. Are you fine? No? Ti'n iawn fan'na? Revenge Oh. charge fi. Rwy'n wedi marw. Ble mae fo? Oh, mae hwnna'n Douglas. Mojo, not safe. Oh. Mojo! No! Oh my god. Oh. Wait, Mae un Kieran, person... sydd am Un person heb di gorffen tasks nhw. Pink, not safe. Gyd I gorffen. Fi jyst yn neud nhw. Yr un olaf. Cool. Mae gen I un mwy. Pink safe. Ni bron yna. Dwi'n cael Fi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd I fod yn honest. Hang on, so mae'r imposter methu vent o'na? Na. A nhw methu? No methu. Na, mae'n y rules. Mae'n o reolau. Os ni eisiau like, tweak our rules and, you know. Pink, not safe. Pink not... Yeah. Yellow not safe. Pink, suicide. Oh, you cannot vent us. O, mae Josh di lladd fi. Yeah, ti'n suicidal. I wonder why! Upper engine. Ti'n ti'n fan Yeah. Yay. Ond dwi'n wedi ennill e. Nice. O, hwnna'n anodd. Os ti ddim yn siŵr am y rules, mae'r rheolau mewn chat general. Mae'r os Nes ti'n i- post yn y... Just y cyfri deg oedd e, ni siarad mute on, ni ddim yn... Nes i cyfri deg yn ddwywet, so... Ie, ti ddim angen mutio ddo, Josh, ti'n gwybod hynny? O'n i'n gwybod, o'n i... Pan nes i dachrau'r rheolau, oedd y game di dachrau, so ni fel... Ie, fi'n credu mewn werth os ti... Mae'r imposter ddim, so ti gallu clywed 10, 9, neu beth 1, 2, 3, so mae just fel hide and seek go iawn, efe? Ie. O'n i'n gutted, o'n i'n cael y wain, oedd after rhedeg bant, o'n i'n gutted. Mae internet Rhys yn chwarae fyny, so ddim yn siŵr os bydd yn. Mae yna 2 space ar y lobby, os mae unrhyw eisiau. Ie, na i ymuno Ar ôl sycheiliad. Yep. Syniad o game type newydd. Ble ydyn ni? Sgwrs general. O, mae'n dweud full... Douglas wedi ennill bob. O, ti eisiau fi gadael? Na. Mae'n... O ie, bydd yn llawn. Mae'n llawn nawr. Oce. Pai ffoen i neis dim mas. Bydd fi'n mynd ma ar gorffen ar ôl game yma anyway, so mae'n croeso i cymryd lle fi. Oce. Os lle eisiau anyway. Ie. Yeah. Pwy di imposter? O, fi yw e. Fi. Pwy yw fi? Pink ringer. Okay. Pink. Oi. So, wy hi. Os rhaid fi roi 10 eiliad, ie? Ie. Ie. Cyfri 10 yn uchel. 1, Ie. 2. Fel tan o'n i'n blant. Ei? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dyna ni. Dig eiliad. 5, 4, 3, 2, 1. I'm coming to get you. Johnny. Dwi'n cael PTSD fan hyn. Psych. Okay. Oedd mewn engine room. Na, fi ddim. Na, fi ddim. Ti'n siŵr? It's more than you cael fel Jaws music ar Twitch mo. Ie, bydd yna'n eitha cool, actually, ie. Pwy di report hwnna? Esgol, Dafydd. Pam ti wedi reportio fe?
Douglas. Fod i report. Just a suspense there. Douglas! Ti'n methu It's just report- diabolical. Dwi ddim yn Douglas. Imposter dwi. Na, ti ddim, though. Right, put that lladd-winter, come on, cyfadda. Mae'n meddwl oedd yn Douglas, actually. Bit of a self-report there. Yeah. True. Deg eiliad, cofio. Fucking yn sus. Na, dwi ddim yn meddwl bod nhw angen aros 10 eiliad, oherwydd mae'n mistake ni. Nawr, pawb I skipio. Put a book amdano fi, Ross yn D, come on. Obviously ddim yn fi. Oh, God. Can you get a full cooldown anyway? Douglas. Dylen ni just be gadael I just mynd. Right, chi eisiau 10 eiliad? 5. Please. 5, okay. Na, fi eisiau 5. Kill cooldown anyway, oes na. Yeah, 15 eiliad. Ooh. 3 eiliad? 5, 4, 3, 2, 1. Dwi'n meddwl mae rhaid ni cael 2 imposter. Och, na. O ie, gyda dig actually. Chdi bron yn gorffen, ni? If Mel wedi cael dig yn dibynnu ar faint o bobl sy'n chwarae. A, 2 imposter. Na, fan hyn, mae'n just yn dweud imposter 1. Okay. Mae ddim yn dweud... Mae'n dweud kill cooldown yn gwahanol, 15 nill 2 ar gyfer 8+. Oh, hello, Ross. Douglas. Oh, mae loads fan hyn. 3, 2, 1. Oh, mae Ross yn D. Mae'n mynd admin. Na, fi ddim. Stefan, redeg. Pwy sy'n glas? Stefan. Hello. Yeah, ti'n seifio fi. Oh, ti di mynd. Oh, Steph. Cofio na, Joe? Cofio. Cure pie. What? Okay, fi'n gael y task yna. I don't know. Pwy oedd Blue Ring? Pwy oedd yna? Blue Ring, eh? Ah! Kieran. Sorry, Key. Oh! I was on form! Na. Meddwl bod Stefan. Fi ddim yn siŵr. Wedi weld... Mae Herb bach yn sus. What's the report? Ro'n i ar ffôn wedyn. Literally. Dwi'n meddwl mae'n self-report fan'na. Yeah, self-report. Yeah, Put them out. yeah. Get him out. Douglas, paid report o neb achos ti'n chwarae tag, hide and seek. Okay? Douglas, wyt ti ever getting tag in the States? Come on. Ie, ni siŵr hide and seek yn rhyngwladol. Damn, o'n i'n meddwl bod Douglas oedd yr imposter. Mae Dudzy yn dweud Douglas yn sus. Very sus. Douglas, ni ddim yn chwarae y game greiddiol. Ie, ni'n chwarae version gwahanol yn neb yn... 3, 2, 1. This is so much fun. Fi'n un ffordd ti. Oh, brilliant. Literally redeg mewn I fi. Iawn, Steph? Na! Ti na? O na, ti di mynd! Nes ti ddim lladd fi ddim yn gwybod. Come here. Lle ti? Ti'n dweud, Steph, fi'n meddwl bod ti yna siarad I fi, neu dy hun. Talu fi. Ti'n oedd yn gael ti'n Steph Junior, right? O, dy. Oh, Steph Junior. Death by Steph. Faint ti ar ôl, boys? Dwi gorff yn task yna. Dod I lawr I admin nawr. Alla ddim weld pethau. O, na. Faint ti ar ôl? 2. Fi ddim wneud tasks fi I gyd. Ie, ma fi. O na, dwi'n mynd I colli. Mae'n just cyrff ym mhob man. Mae'n Jack the Ripper. Hey, Josh Reddick. Gyda ysbryd ti, dyle ti dilyn Imposter. Imposter, ie. Stefan, did you save? Achos ti'n ddim? O, dyna. Stefan, Oh my gosh! leave. Beth oedd hwnna? Ble mae e? Oh my god. Fi'n mynd siŵr nawr. Ni Ond methu jyst o dweud. ran, mae pawb fan yn hyn. gallu gwylio wedyn. Oedd hwnna'n risky. Ie, so wyt ti wedi cael... How have you managed that? Yes!
O'n i'n aros am y tasg sy'n gorffen. Pan oedd pawb wedi fel yn dweud, oh, Steph, how did you manage that? And he fel, yeah, he's back there. That's fun. That's fun. Rwy'n mynd i mynd i nôl bwyd. So rwy'n yn hwyl chwarae gyda chi guys. Diolch am chwarae. Hwyl. Right, beth yw'r code? YJN XKF. Yay! Siarad chi. Pwy yw'r imposter? Imposter eto? Nid fi. Pwy yw'r imposter? Thuglas, wyt ti yw'r imposter? Na, fi'r imposter. Gwrs. Ross Indy, oce. So, os ti'n gallu cyfri 10 te? Ross Indy? Problem fyna, fi'n methu cyfri. Ti'n gallu cyfri? Cyfrwch chi 5 dwywaith. Come on. Cyfri 5 dweud. Dyna beth mae Joel yn neud, come on. Ai. Off y master. Neu just cyfri 10 gwaith, dyma ti. Cyfri 10 gwaith. Easy. Dyna'r trafod. Oh my god. Pwy yw'r imposter, sorry, o'n i ddim yn gwrando. Past 2 yw Ross and D. Brown. Brown, okay, good. Mae'n rhi hawdd, Douglas. Well, at least Douglas ddim yn mynd i report nawr, so... Nes i'n mynd am rhywun arall, dwi'n mynd i'n crwy fi. Ie, fi o dda. Da iawn, Douglas. Ooh, sugar. Smooth jazz. I think it's side download and upload. Takes a while. Yeah. Oh, Thuglas. No, not Thuglas. Ross and D mynd mewn i weapons. Was it? Weapons. Targeting. Okay. A little chair thing. Ble my weapons? Like Kieran and Gorllewin. Medbay. Morgan says. I think it's weapons. Yay, come on now. Sorry. You're in team, come on. Sorry, Morgan. Yeah, come on. Right. Jesus. Kieran, Steve. Oh. Okay, how to find that? Yeah. Wow. Oh no. Wel, pa'n rhywle sy'n dead end, dyna'r trick, achos os ti'n neud hwnna, o le ti'n gallu redig i ffwrdd o fe, os ti'n get out, os ti'n mewn rhywle sy'n dead end. Oh, fi jyst i gweld! Lower engine. I'm mynd lan i upper engine. Oh no. Fi bron yn gorffen. Same. Things fi. Beth sy'n dyn ni ar ôl lan? Yeah, Dwi'n dau tad. Ble mae e? Ah! Where's the two mas o admin? Mae rhaid ni cyfro yn gilydd fi'n credu o ran un person ar y lookout. Mae, oh! Oh? Nav. Nerve. Navigation. Oh, navigation, good. Okay. Nerve. I ddim yn cael stroke. Nerve. It's sort of a key. Yeah. So dwi'n gyfle bach na ti. Fi di gorffen tasks fi. A fi. A fi. Gewn ni ras, fi'n meddwl bod fi'n gyfle bach na ti rhywbeth. Diolch fan hyn te, dyna fe. Okay. Right, gwylio. Ar y railings. Barod? Right i'r gwylio ffordd am ai, e? Okay, cyfrwch chi fel. Oh, white danger. 3, 2, 1, go. Whoa! Dyfer voice navigation defeat. Nes i dweud? Come Yeah, on. fi'n gwybod, ond nath i symud. Sawl gwaith. Nice. Oedd hwnna'n hwyr. Da iawn, Ross. O'n i'n dweud y siwca, mate, o'n i'n cael ffit. Naf. O'n i'n meddwl bod ti dechrau rap o'n i.
Pink intro. O thuglas i redig troi ni. Like, oh god, nes i ddim lladd ti troi gyntaf. Ar bwrdd bas. Right. Mae'r format yma'n lot o hwyl. Yeah. Mae'n, pan ti'n post mae'n clas. Yn posto eto. Pwy yw'r? Pwy yw'r imposter? Dwi eto. Palibus. 10. Okay, good. Naw. Ti'n fod cyfri 10 nawr? 8. O, hwnna'n ti? Oes. Yndi ti? Imposter. 6. Okay. Eto? 4. Brilliant. Pol yw ti, Ross, yndi? Bro. Bro, na fe? Bro. Yep, Oh yeah, swipe the card, first go. Come on. It's quite fitting actually. How am I going to plunger out of a pen? So. Siom o'n Steph. Sure, admin. Beth yna, mae'n troi yn channel coch o wahanol. Oh my god. Oh, wow. Ife dyna sut ti'n credu ni'n mynd i cael fwy o ddilynwyr? Ife dyna'r tacteg? Mae'n just wedi gael admin. Wow. Waw, wiwa. Wow, Iawn, Josh. Ross, dwi'n gallu siarad pan fi di marw. Yeah, Yeah. ond ti methu dweud as ble in- mae o'n. Ti just... Okay, yeah, dyna dwi'n beth gallu ni'n dweud, gofyn. like, oh, green danger, green safe. Yeah. You're in danger. Okay, yeah. Allai dweud... So fi methu dweud lle mae Ross yn dina. Na. Just os mae pobl mewn danger. Os ti'n dweud mae e ddim yn... Na. Absolutely not. Fi got yn dash. Mae mewn... He's there! Owen, That ti'n place. very in Oh, danger. defnyddiol iawn, he's there. Famous last words. Yeah, Oh, he's there. a dwi'n ffwrdd o there, achos mae'n dwi'n hawdd. Neu, yeah, good. Stefan, ti dwi'n meddwl ti'n angen hyn, ond ti'n mewn danger. Oh, na! Yeah, that's what he was. Oh god. Okay, wedi gael ffantastig fi. Good boy, Joe. Okay, fe sydd yn ŵfod o'r dda. Go! Josh. Ooh, security, brilliant. security. Oh no, that's me! That's where I am! Rwy'n edrych ar y bloody cams. Oh my I was like, he's going into God, security. That's where I am. Unbelievable. Sugar, nid fe. So mae'n mynd trwy ddwy weapons, mae'n Yellow weapons, danger. so os yn ti yn weapons nawr. Mae'n cyrraedd fi. Blue danger. No, Ian! Blue go? Blue leaf? Fi wedi gorffen task fi. Fi'n dilyn ti, Joe. Mewn y weirdly. Fi'n ymlacio. Yellow danger. Yellow not safe. Oh! Force not safe. Morgan danger. Jesus Christ, sut fi'n ysgoi fe, ddo? Mae fe'n teimlo fel fe'n... Evasive manoeuvres. Christ. Morgan just crack in the team yn. Gyda med lle. Mae fe jyst yn aros achos... Med lle. Sick, that's why. Lle med. Gwybod Red danger. fi. A ddim ffordd. Red danger. Oh no. Bugger. Yeah. Mae yna un mwy task i gwneud Lost gan danger. Ti eisiau ras smoke? Dewch yn. Cos i ddim wneud i dasg ai. Okay, na i cael ras gyda ti. I di wneud tasg fi. O fan hyn. A fi Lle ddim ydyn ni yn nawr? tasgu. Fi ti a Kieran. Lawr fan hyn, okay? Ffordd yma. Okay. Dim eto na, dim eto, dewch o. Un ar ôl, sorry. Na i just need task fi and then...
Parakeet? Be ni ennill dros Right, Right, yeah, go. 3, 2, 1, go. Aros yn fyw, boi. Ludi. Dwi'n trio. Yay! Ti'n glitcho. Ludi, Ti'n glitcho. No! O'n i dal yn fyw. What's in D eto? Clutch. Ti'n ar tan? Beth i goli eithus. Da iawn. Wel, dyna fe am fi. Mae rhaid fi mynd i pigo fyny fy ngwraig o rhywle, o fel bwyty. So... Yeah, Dwi'n meddwl dwi'n mynd i mynd Diolch am o. wedi bod yn awesome, a wedi wir joio fe. A diolch am pawb am cymryd rhan, mae wedi cael... really good. Mae wedi bod yn hwyl, diolch. Ie, dwi wedi joio hefyd. Tino. Yeah. Noson really good. Neud eich yn bwyd, right? Hide and seek, and I actually really cool. Rwy'n hoffi hynna. Ie, fi mae'n well. Yeah. Yeah, well. Mae'n fwy exciting fi'n credu, na jyst ni'n dadle trwy'r amser ar fwt o fi off cyntaf, so fi'n joio. Class. Okay, so yeah, good. Nawn ni cadw at hide and seek, a nawn ni roi hwnna ar y poster a cael pobl gwybod. Yeah. Hide and seek among us. So, yeah. Hanner a hanner os mae pobl eisiau. Ond yeah, good. Diolch pawb. Diolch. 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 A diolch i chi sy'n gwylio ar Twitch. Diolch am gwylio. A bydd ni gweld ti gyd yn y stream nesaf. Hwyl fawr. Diolch. Mwg yn sesol fe.